Oku nikwo omu byaro bitari bimwe na bimwe omuri Sheema batworekire oku betebeekanisiize okushaguza ekiro kikuru okurugiirira aha mirimo ei tubashangire nibakora na munonga okutereeza omuka. Omukaikuru Beatrice Karombe ow'emyaka 98 owa Ntungamo y'okubanza omu gomborora ya Rugarama omu disiturikiti ya Sheema atugambiire oku baabaire bajaguza Nohiri. Mbwenu mukaba muriira hamwe, mbwenu nk'oku itwe amaka gaitu, mbwenu nkaitwe owa dad baija bariira hamwe murya, bukisheesha nawe orya ateeka, mutyo muzayo murya ngu nimurya sikuukuru. Bakiba mbwenu mwaba muri nka mukaga ninga nka bangahi, nabo bateerana baguma nibateerana omu nju y'omuntu nibarya nibateeka ngaha nimunywa obushera, nibanywa amaarwa tibikutaguriramu obundi. Abakazi obwe barikuhwerwaho abaana baabo okuboneza oburo kandi eky'okurya ky'omutaano omu ka y'Abanyankore babaire bakukwatiise amaani. Tuhikireho n'omu rutookye kandi tushangire enkota ezi barikuteekateeka kukoresa aha izooba eri baziteire emyomyo. Buriijo bwona tubaire nituba twine ebitookye kwonka hati ninteekwa mbiikiremu enyamonyo zangye nungi nungi z'amashaju zinkumanya ngu nizinuza omubumba omu kiro kikuru ahabw'okuba nikihemurana kushanga omu kiro kikuru nonyiga omubumba gutaboneire. Nituteeka ebitookye birungi, ebitookye mbiikiremu ebitookye byangye bihikire, nkagambira abaana nti ebi ebitookye n'eby'ekiro kikuru mutabikwataho. Mbe nindaba omu rubaju nguze ebindi, ndye ebindi kwonka ebyo mbe ntakubaasa kubikwataho, biriho nimbitandika 24 ntemaho kimwe, bibiri mpaka ekiro kikuru kibanza ehweiremu. Karombe atutebiize oku babaire batebeekanisa enkuru hamwe n'emiguta bakatamu amajuta g'ente aha kiro kikuru ngu ahabw'okuba obwire obwe bikaba nibisinga enyama ekitiinisa. Enkuru, bahara emiguta baihaho enkuru bazihonda ziti bazikora ebibanda ebibanda biti bagira ekire bazitamu reero bazanikiriza zooma bazibiika oshanga reero ekibanda noija otemaho ekicweka reero aine enyama ze anagamu reero ateeka. Ekitaryebwa omukaikuru ogu omu magara gye, n'obu baasiiba omu rushozi rwa Mushwa barikuteera enzigye aha izooba rya Nohiri, eki arikugira ngu manya bakarya oburo, akatuutu baakasharisa ekiganja. Reeba enzigye. Tukatuteera enzigye za kahembo za rushandara z'okurya oburo enzigye nizingana nk'ekiharura. Twiteera turuka entente. Tuzireeta twishabura. Muzirya? Reka reka kuzirya nanga kuriira kimwe tukaba tuzirya. Mukarya enzigye? Mukarya enzigye? Oti okarya enzigye? Nakwitera nkazeterera. Obu abandi barikuhwera n'okuboneza oburo, abakubaheereza oburo baabutwara aha kyoma kubusiisa. Ekitugyemesereize kuhika omu tauni ya Kasana tukataayayira ebyoma ebirikusa oburo. Aba nibagira ngu omu Nohiri, esente nabo nibakora bahurira baasiima. Mansi nindeeba nibitambura gye, mbwenu itwe twine amashemererwa tutegyereize 24 tukarya enyama tukarya obwo oburo obuturikusa ebintu byaba bikabwenera. Turn-up y'abantu eryaita ab'okusiisa. Abantu nindabona nibaizira kimwe omu bwingi, ningira wabareeba nibaizira kimwe munonga tusa oburo, egi naitwe niyo sizoni yaitu itwe ab'okusa oburo ab'ebyoma. Krisimansi omu biro kutandika n'ebiro 20 okwo oshanga tutaire layini neehika kuri omu nguuto turaara nituza tuhika bwire nka shaaha mushanju z'ekiro kwonka mbwenu hati tiimanya ekibaireho ningira ebyoma nabyo bibaire bingi hati abantu nibakye orikwija naasa naagyenda orikwija naasa naagyenda hati layini tekiriho emirimo tekiriho. Omu byaro ahu tubaire nituraba, tushanga abamwe barikutemurira embuga n'obuguuto, abamwe beekoreire obudeeya bw'esaano, kandi abandi tubashangire aha maramizo gaabo barikugacuma omu by'obuyonjo. Gashakwa Mike Atwakiire.